Tribal unity long live. Long live, long live. Rong asar long live. Long live, long live. Rong asar long live. Long live, long live. Solar project go back. Go back, go back. Solar project go back. Go back, go back. CBG go back. Go back, go back. CBG go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. Long live, long live. J.I. Kathar hai lo ma? Hai lo, hai lo. J.I. Kathar hai lo ma? Hai lo, hai lo. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. Hemprek kurate. Netum sangse. Hemprek kurate. Netum sangse. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long Bongo Sena go back. Go back, go back. Bongo Sena go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. Rong asar long live. Long live, long live. Rong asar long live. Long live, long live. Solar project go back. Go back, go back. Solar project kami nalage. Nalage, nalage. Solar project kami nalage. Nalage, nalage. Go back, go back. Go back, go back. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. J.I. Kathar pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. APHLC pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. APHLC long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Long live. Long live. J.I. Kathar pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. Hemprek kurate. Netum sangse. Hemprek kurate. Netum sangse. No to Muslim. No to Muslim. J.I. Kathar pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. J.I. Kathar pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. J.I. Kathar. Karbi Anglong Naga pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. Garo pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. APHLC long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Rong asar long live. Long live, long live. Solar project go back. Go back, go back. CBG go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. J.I. Kathar long live. Long live, long live. Give and take policy netum kroikre. Netum kroikre, netum kroikre. No to Muslim. No rest. No to Muslim. No rest. Illegal appointed 250 netum kroikre. Netum kroikre, netum kroikre. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Hemphu arnam pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. Hemphu arnam pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. Adivasi pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. Kuki pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. Karbi Anglong Naga pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. Karbi Anglong Naga pahai Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Rong Asar long live. Long live, long live. Solar project go back. Go back, go back. Solar project go back. Go back, go back. CBT go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. JI Kathar long live. Long live, long live. JI Kathar long live. Long live, long live. Long live. Long live. Go back, go back, go back. Hemprek nangpi, tum sase. Hemprek nangpi, tum sase. Naga community long live. Long live, long live. Naga community long live. Long live, long live. Garo community long live. Long live, long live. Garo community long live. Long live, long live. Adivasi community long live. Long live, long live. Adivasi community long live. Long live, long live. Naga community long live. Long live, long live. Naga community long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. JI Kathar long live. Long live, long live. JI Kathar long live. Long live, long live. JI Kathar long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. Naga unity long live. Long live, long live. Naga unity long live. Long live, long live. JI Kathar long live. Also, there is a funeral close to my village. Many people are willing to come to attend this meeting, but due to unavoidable circumstances, they could not attend the meeting. But it is not like that, that we are, the Kukis are not with APHLC. It is not like that. The hearts and minds of the Kukis are always with APHLC since the inception of APHLC, 5 years, 6 years before, and the result, the outcome, the consequence could be seen in the last MAC election and the MLA election. The performance we paid, the effort, the energy, the time we invest for this APHLC party could be seen in the last two to three election results. So today I'm very much thankful that I could meet sir himself on this stage, and then so many people gathering here. I believe that in the upcoming election, let us not seek, let us not fight for money, let us not seek for personal, individual gain, but let us fight, let us fight for APHLC, because this is the only party, the only regional party that can strengthen, that can implement, fully implement. I've done some, you know, kind of, I mean, the overall development that I do not know very much in detail, so for that, I cannot comment in it just of now. So what we are now here is to support the APHLC. For that only, I want to comment for that. Okay, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, media fraternity. Ami khan homoi di kena, ami khan laga ki problem to ase, tate media te hali dibo karne, apni homoi dia karne bishi khushi paise. Ami khan yate APHLC, kuntu etu regional party ase, to ki karne ami khan support kuri ase, etu ekta reason duita dibo. Main to te to ami khan yate, ami khan tribal Sixth Schedule laga te ki to likhi kena ase, etu likhi kena to ase, kintu to kam to bhalke hua nai. Etu karne ami respected J.I. Kathar, kuntu IAS retired ase, tai para lead kuri kena APHLC to jai thaka to le to ami khan yate Karbi Anglong te kiman indigenous tribal, especially yate kiman tribal manu ase, hokole sob khilonchia manu khan ke tai para etu karne ami khan right to karne Sixth Schedule to karne lead kuri kena ja de ami khan Naga te bi etu to hosa bhal ase, ami khan karne tribal karne yate Karbi Anglong te thakibole karne etu le to etu to kam ase, aro etu to le to hosa ase koi kena tai khan logot piche te jai ase. Etu nisina aji ami khan yate rally te aha to le to ekta sign of support, APHLC ami khan Naga manu khan bi tai logote ase de koi kena ami khan yate ahi kena participate kuri ase. Aro tate ami khan especially tate border belt, tate bisi bhag to le ami khan Naga to le to Assam aro Nagaland bhitor te ami khan border belt te thaki ase. Sob to ami khan yate Karbi manu hoi jaise etia to. Kisuman manu khan to ulta pulta koi thakibo pare, hoile bi ami khan para dole yate ami khan Assam te NRC hoise, yate voter list ase, ami khan la right ase. Etu para ami khan bi yate kuntu ami khan karne right tu leak kuri kena etu political party te jai ase, ami tate jog dibo. Aru age te ami koa nisina etu National Party, Congress hoile bi, BJP hoile bi, takhan ke bishi support kuri kena ahise. Hoile bi ami khan laga problems to address kuri dia nai. Etu para aji to ji hoile bi ami khan APHLC. Ami khan aji to APHLC rally kurise, VDP te. Aru bishi bhal lagise, sob manu ahise, mass joining bi thakise, sob tribe para bi aru join hoise aji. Aru ami khan agparibo. Ami khan Gujarati party nohoi to, ami khan jonom Karbi Anglong te hoise, ami khan Karbi party he lage, ami khan Gujarati party para eko kuribo naparibo. Center te hobi, Assam te hobi, ami khan etu khan loi kena amar dukh sukh tu kunu najane. Amar yate J I Kathar amar dukh tu dikhi ase, hi he amak agparibo paribo, Karbi Anglong ke unnoti kuribo paribo. Thank you.